السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ta' ngèdhing kaulâ sè è bingkèng. Korang nyarèng. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nah, sanèka la. Sakalèyan aghi'. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل. آمين يا رب العالمين. أما بعد، فحضرات المحترمين، para alim, para ulama, para masyayikh, para seppo, para tokoh masyarakat, para kiyaè, ونخص بالذكر حضرة المكرم حضرة الشيخ Kiai Haji Khalil Syarqawi selaku Ketua Yayasan Pondok Pesantren Zaidul Ali, حفظه الله تعالى ورعاه, sè abdhina amolja'aghi pengasuh Pondok Pesantren Zaidul Ali, Al-Mukarram Kiai Ali Wafi. Ka'dimma beliau? حفظه الله تعالى ورعاه. Malar moghâ beliau, Kè Khalil, jhughân sadhâjâ keluarga besar, dewan pengasuh Pondok Pesantren Zaidul Ali, sadhâjâna senantiasa èparèngana sehat wal afiyah, ظاهرا وباطنا, èparèngana kajembhârân, èparèngana kakompakan, èparèngana partolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem ajhâlânnaghi tugas-tugas khidmah dâ' ka aghâma, dâ' ka masyarakat. Amin, Allahumma. Para rabu, muslimin muslimat, hadirin hadirat, santriyin santriyat. Napa polè? Banseriyin, bâdâ banserra? Kèng tadâ' banseriyat, è. Sè malar moghâ sadhâjâ para ajunan èparèngana kajembhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jembhâr odi'in. Amin. Mon cè' malarat sè amin, Bu. Jembhâr odi'in. Jembhâr omorra. Jembhâr rejekkèna. Lanjhâng omor. Maso' sowarghâ. Dâr-dhuliyâ maso' sowarghâ. Ma' ghellâ'. Tako'. Korang, korang, korang abit. Rèken bâdâ kèyaè ècabisin bân tatangghâ, "Kèyaè, nyo'ona du'a abdhina." "Napa?" "Du'a lanjhâng omor." Nèka napa carètana Kè Khalil nèka ghulâ ghi' kaloppaè. Èngghi ngarabâri, kèyaè. "Nyo'ona napa?" "Lanjhâng omor." Èjâwâb sareng kèyaè, "Oh iyâ, mandhâr lanjhângnga omor bâ'na, yâ. Sampè' cè' lanjhângnga, sampè' na' potona ana'na patadâ' kabbhi, bâ'na pagghun ghi' odi'." Apa ampon, ghi. Nyo'on sè sabiyasa bisaos. Bâjâna sè laèn matè, matè jhughân. Soal hidup dan mati ka'dinto kan pon bâdâ ghârisna sadhâjâ, ta' èngghi, Pak? Sè penting husnul, shallu 'alan Nabi Muhammad. Dan kaulâ ghellâ' begitu belok kanan rèng dâri Jember, belok kanan, belok kanan ka'emma ghellâ' kasè. Pokon marè sè belok kanan sè ka Kalisat kassa, terros ghi' dâ' dâjâ, pas belok kanan polè. Ojhân. Terros ojhân ka'dinto. Sampè' belok-belok ta' onèng kanan kiri ka'emma sampè' para' dâpa' ka'anto. Ma' pas èsep nèka sampè' ka'anto. Èpèkkèr kaulâ, "Adhu, kennengngan acara è tempat rè katon ojhânna." Ngabâssaghi dâri salanjhângnga jhâlân ojhân. Ma' dâpa' ka'dinto, alhamdulillah, kessap. Abdhina ghellâ' mator ka Kèyaè, Kè Akmal. Kè Akmal, Kè Akmal. Asmaèpon? Kè Malik, Kè Malik. Kaloppaè. Abdhina mator ka Kèyaè, ka Kè Malik. Ma' dâpa' ka'dinto kessap. Dhâbuna beliau, "Ajunan sè mandhi, Kè. Bâ, jhâ' rèng abdhina molaè ghellâ' kaojhânan mandhiyâ, dâ'." Mè' kèng bâdâ sè mandhi tokang sarang è ka'anto nèka. Mon parlo ngonjhângaghi. Yâ, kadhâng kèyaè ka'dinto kecca', bâdâ kèyaè mandhi tokang sarang, Pa'. Ècabisin, kèyaè abdhina ngaghungè hajhât, bâdâ napa acara è compo'. Ghi pon palèman. Aman, ta' kèra ojhân. Napa, ma' pas dâpa' ka compo'na, acara èmolaè, ojhân terros. Nyabis polè ka kèyaè, "Kèyaè, ma' bhuru'na panjhennengngan ta' mandhi. Arapa?" "Ojhân terros." "Oh, iyâ. Jârèya bâ'na mon ta' nyabis ka sèngko', bânnè ghun ojhânna sè terros, Cong. Makè maromana èangko' bân angèn bânnè." Nèka kecca'an orèng tokang sarang. Artèna napa, para rabu? Sanajjân misalkan, cuma kita tidak berharap. Misalkan ternyata pas ojhân, itu tetap menjadi nikmat bagi bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Alhamdulillah, ka'dinto pangasuh ampon rabu. Tafaddal, Kè. Ojhân ta' ojhân ka'dinto nikmat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, misalèpon pas temmo sè'-rèsè' jhân ojhân, apa yang kita pahami dari turunnya hujan, misalkan, yang kita pahami adalah bahwa kita hanyalah manusia. Dhân kaulâ sareng ajunan coma manossa. Pelajaran, pemahaman bahwa kita adalah manusia dengan segala keterbatasan dan ketidakmampuannya, ka'dinto lebih arghâ daripada pelajaran-pelajaran yang lainnya. Kita tidak dapatkan itu barangkali di sekolah-sekolah saja. Dhâddhi, menyadari kita coma manossa dengan segala keterbatasannya, segala ketidakmampuannya, tak punya apa-apa, tak mampu apa-apa, ka'dinto suatu pemahaman yang luar biasa, yang ketika kita memahami itu, maka bhâdhân kaulâ sareng ajunan akan memahami siapa Tuhan bhâdhân kaulâ sareng ajunan. "Man 'arafa nafsa 'arafa rabbah." Sèra orèng sè kennal ka abâ'na dhibi', yang menyadari tentang siapa sebenarnya dirinya, keadaannya, keberadaannya sebenarnya adalah ketiadaannya, dia pada saatnya akan mengenal siapa Tuhannya. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Abdhina èsto cè' cangkolangnga tor-mator è ka'dinto, mon ta' kèng karna èpakon tor-mator. Karna bâdâ Kè Khalil è ka'dinto. Dhâddhi, matora napa dhân kaulâ? Jhât-rènjhât biyasa beliau jam terbangnya tinggi rè kana. Pas kaulâ sè soro tor-mator, rèken napa cè' pon orèng ghi? Napa cè' pon peribahasanya ka'dissa? Bagaikan menggarami air lautan. Nah, menggarami laut nèka bâdâ masyayikh sè laèn nèka jhughân. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Dhâddhi ghi pon èjâ-kajâ nèka. Lagi, Bu. Nèka bu-embu napa mbak-embak nèka? Mbak-embak yang pada saatnya akan jadi bu-embu juga. Lagi. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam ini kita bersyukur kepada Allah. Orèng manossa sè èparèngè nikmat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam melihat nikmat yang diberikan kepadanya ada tiga tipologi. Bâdâ tello' macem orèng. Sèttong, orèng nalèka èparèngè nikmat, sè èabâsaghi coma nikmatta, loppa dâ' ka sè aparèng nikmat. Fokus penglihatannya hanya nikmatnya saja. Èparèngè mobil, sè peddhâng coma mobilla, ta' peddhâng pasèra sè aparèng. Èparèngè nikmat sehat, sè peddhâng kebugaran tubuhnya, ta' peddhâng pasèra sè aparèng nikmat bugar tubuh ka'dinto. Èparèngè èlmo, sè peddhâng akalla, sè peddhâng èlmona, ta' peddhâng pasèra sè aparèng èlmo dâ' ka bâdân kaulâ sareng ajunan. Orèng sè coma sè èabâsaghi nikmat akadhi ka'dinto para rabu, anèka orèng sè tidak pernah bisa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èabâsaghi kemampuan dirinya, kehebatan dirinya, apapun yang menempel pada dirinya, loppa dâ' ka Pangèranna, loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shallu ala Nabi Muhammad. Sè nomer dua, orèng èparèngè nikmat, sè peddhâng bagi orèng ka'dinto, setiap kali dia menikmati nikmat yang didapatkannya, dia gunakan untuk sarana beribadah kepada Tuhannya. Dhâddhi nikmatta peddhâng, tapè jhughân peddhâng Al-Mun'im, Sang Maha Pemberi Nikmat. Dhâddhi nikmat sehat digunakannya untuk beribadah kepada Allah, mempunyai kendaraan digunakannya dalam ketaatan kepada Allah, èparèngè nikmat harta èangghuy kaangghuy ibadah dâ' ka Allah. Ka'dinto umumma standar yang harus dimiliki sifat ka'dinto oleh kaum muslimin bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Bâdâ sè lebbi tèngghi polè. Nalèka èparèngè nikmat orèng ka'dinto, nikmatta ta' peddhâng, sè peddhâng Al-Mun'im. Allah, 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 Allah. Karena nikmatta ta' peddhâng, maka tidak ada dalam hidupnya sesuatu yang tidak nikmat. Karena apapun yang dia nikmat, yang dia dapatkan, yang dia lihat hanyalah Al-Mun'im, Allah. Èparèngè nikmat, alhamdulillah, semma' dâ' ka Allah. Èparèngè ta' nikmat, alhamdulillah, semma' dâ' ka Allah. Dhâddhi hakèkatta para rabu, sobung nikmat rajâ, sobung nikmat kènè'. Rajâ kènè'en nikmat hanya dalam pandangan bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Mata kita hanya melihat ada nikmat yang besar, ada nikmat yang kecil. Padahal andai kata kita melihat siapa yang memberi nikmat, maka tadâ' kènè'en nikmat. Setiap yang Allah parèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan membuat kulit kita merinding, hati kita bergetar, narèma arèya nikmatta Allah, arèya nikmatta Allah. Jadi bukan soal apa yang datang, tapi siapa yang mendatangkan. Bukan soal apa bentuk nikmatnya, bagaimana format nikmatnya, tapi siapa yang memberikan nikmat itu. Burassana laèn. Dhâddhi padâ nikmatta, tapè laèn carana nyandhek nikmat ka'dinto, nilaiya mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' samè. Dhân bâdâna pottrana panjhennengngan ghi' bhuru abhâkalan, tellasan dâteng amaèn kon bhâkala. Ngèbâ lè-ollè, ollè napa? Ah, nèka. Teh Javana èkèbâ ka kon bhâkala ghâbây lè-ollè. Atanya ka rèng seppona, "Ma', è dâpor ma' bâdâ teh Javana, ngobângè panjhennengngan?" "Enjâ', Cong." "Ollè dâri ka'dimma panjhennengngan?" "Bhâkala bâ'ân ghellâ' entar amaèn ollè jârèya." Bu, sè nyama mokka' teh Javana nèka, Pa'. Polana onèng dâri bhâkala, setiap putaran nalèkana mokka' ka'dinto, sè peddhâng mowana bhâkala. Èngghi ta' èngghi? Bismillah. Deg-degan nèka ta' kerbu. Dak dik duk dik dak dik. Anapa? Sè peddhâng mowana bhâkala. Padahal teh Jafana. Nah, manabi orèng, bhâdhân kaulâ sareng ajunan, mempunyai perasaan berbeda hanya karena berbeda orang yang membawanya, anapa bhâdhân kaulâ sareng ajunan tidak merasakan itu ketika Allah memberi sesuatu kepada bhâdhân kaulâ sareng ajunan? Jadi bukan soal apanya, tapi siapa yang mendatangkan itu dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Maka èstona tadâ' orèng sè ta' nyokkorèn, Pak. Tamaso' musibah sè dâteng manabi sabbhâr èghântè'èn sareng ghânjhârân, itu adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Maka malem mangkèn bhâdhân kaulâ dalam rangka haflatul imtihan dan haul majmu' bersama, aduh, ma' bâdâ tang nyama dinna', kana'. Aduh, bâdâ foto kèya, Pak. Èpaddu. Bilâ sè afoto engko' rè? Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah atas segala nikmat-nikmatnya yang kita rasa ataupun yang tidak kita rasa. Seluruhnya berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana manabi bhâdhân kaulâ sareng ajunan parappa'an ètèbâ'in musibah, hal yang tidak kita inginkan ternyata terjadi dalam hidup, nèka enga' bhâdhân kaulâ sareng ajunan, jhâ' odi' nèka bânnè ghâbâyna bâ'-abâ'ân. Dhâbuna abâ abdhina dhimèn, almarhum Kè Ahmad Sa'di, dâlem sèttong bukuèpon, kètabbèpon asmana Min Taujihatil Islam li Talabatil Madaris wal Ma'ahid wal Jami'at Al-Islamiyah bi Indonesia. Juz 5, bab inayatullah. Beliau adhâbu saka'dinto, "Wa idza ghalabatil ahdatsu ala sabrina." Apabila peristiwa-peristiwa hidup, kejadian-kejadian hidup, masalah-masalah hidup mendominasi kesabaran kita, takluk kesabaran kita oleh kenyataan hidup, "Falnatadzakkar," maka hendaklah kita ingat, "annal hayata laisat min san'ina wala hiya tau'a amrina," bahwa hidup itu bukan hasil karya dan karsa kita. "Innamal hayatu hibatullah." Hidup itu tidak lain hanyalah anugerah dari Allah, pemberian dari Allah. Cuma-cuma kita tidak pernah memintanya, tiba-tiba kita diberikan itu oleh Allah. "Fal mu'minul haqqu," maka seorang mukmin yang hakiki, yang sejati, "huwallazi yataqabbaluha kama aradaha khaliqul ardi was sama'," adalah orang yang menerima kehidupan itu menurut yang dikehendaki oleh Sang Pencipta langit dan bumi. "La kama turiduhal masalihul abiratu wal ahwa," bukan sebagaimana yang dikehendaki oleh kepentingan-kepentingan semu dan selera hawa nafsu. Manabi nafsu nèka ètoro' apa tadâ' marèna? Nafsu ètoro'a ka'dinto yu tadâ' marèna. Èberri'in nèka terro sè laèn, èberri'in sè laèn terro sè laèn polè. Bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi, andaikai tawadiyan, dua lembah, ada sekian banyak emas, sampai dua gunung emas sadhâjâna, èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan, bhâdhân kaulâ sareng ajunan tidak akan pernah puas sampai masuk ke dalam tanah. Dhâddhi sanèka jhât ta' nèng ro'-toro' ghâllu. Jadi bukan manabi bâdâ orèng sè ruwet, dhân kaulâ sareng-sareng panjhennengngan ropek, sossa malolo kèbâ'na, bukan karena bânnya'an musibah yang menimpa kita, bukan, tapi karena minimnya rasa syukur bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Bukan karena banyaknya musibah yang menimpa kita, tapi karena kurangnya bhâdhân kaulâ sareng ajunan asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' sanèka, karena seringkali nikmat yang ada pada kita dan tidak kita syukuri, kita sesali, kita kecewakan, ka'dissa menjadi cita-cita orang lain yang tidak kesampaian. Conto, sè andi' sepeda motor aserro, "Dhu, ta' nyaman andi' sepeda motor, ojhân kaojhânan, panas kapanasan, jhâ' andi'â motor kan nyaman, andi'â mobil kan nyaman." Anèka ca'an sè andi' sepeda motor. Aserro malolo polana ta' andi' Shallu 'alan Nabi Muhammad. Padahal sepeda motor yang dimilikinya adalah cita-cita orang lain yang tidak punya sepeda motor, yang sehari-hari hanya jalan kaki. Èngghi ta' èngghi? Bhender. Sè ta' andi' sepeda motor, entar ka sabâ ajhâlân aserro. "Dhu, ta' nyaman, yâ, ka bârâ' ka tèmor ajhâlân malolo, ka sabâ ajhâlân malolo, ngèbâ rebbhâ ajhâlân malolo, èsongghi malolo." Jhâ' andi'â sepeda motor kan nyaman karè ngegas. Anèka ca'na sè andi' soko, sokona ghi' sehat ajhâlân aserro. Lupa nikmat kakinya, polana ghun ta' andi' sepeda motor. Padahal, para rabu, nikmat kaki yang sehat di mana dia bisa berjalan ke mana-mana adalah cita-cita orang lain. Sè ajhâlân bisaos malarat. Ampon ènco' malolo, balsem tadâ' abi'in. Tadâ' bânnya'an ko maksod, mon tadâ' abi'in kan ta' sakalè. Balsem tadâ' bânnya'an. Sè sakè' soko. Aserro kèya sè sakè' soko. "Dhu, soko sakè', yâ. Jhâ' andi'â soko sè sehat kan nyaman," nèko. Aserro polè. Loppa bahwa memang kakinya sakit, tetapi anggota tubuh lainnya masih sehat. Nèka loppa. Kadangkala satu nikmat yang dicabut dari bhâdhân kaulâ sareng ajunan menjadikan kita lupa adanya banyak nikmat yang tersisa pada kita. Nèka lho. Biyasana mon ghi' sehat, ghur-ghur nyaman beraktivitas. Ècabut sèttong nikmat sareng Allah. Nikmat napa? Nikmat ghighi nèka ècabut. Sakè' ghighi. Sè aserro saarè bhenteng, Bu, polana sakè' ghighi. Kaloppaèn jhâ' sèrana ka'ènto ghi' sehat. Obu'en ghi' celleng. Dhâdhâ ghi' nyaman, tabu' sehat, soko sehat. Èlang sadhâjâ nikmat-nikmat ka'dhisso gara-gara sakè' ghighi sèttong. Dhâddhi manabi bhâdhân kaulâ sareng ajunan bânnya' ghâllu serrona, anèka bânnè kèng karna kabânnya'an musibah yang menimpa kita, coma karna korangnga bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, imtihan ka'dinto artèna napa? Apa, Jong, artèna, Jong? Imtihan, Jong. Hah? Imtihan. Apa arti imtihan? Ujian. Memang hidup ini penuh dengan ujian. Biqadril imtihan yukramul mar'u aw yuhan. Dengan kadar imtihan, ujian dari Allah, manusia dimuliakan oleh Allah atau dihinakan. Kamoljâ'ân atau kahinaan bhâdhân kaulâ sareng ajunan nèka diketahui dari imtihan yang kita alami dalam hidup, ujian yang kita alami dalam hidup, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Bhidhâna orèng asakola sareng orèng odi', kehidupan di alam nyata bhâdhân kaulâ sareng ajunan sehari-hari, bedanya dengan kehidupan di sekolah. Manabi neng è sakola'an nèka, para rabu, pelajaran-pelajaran, materi-materi pelajaran diberikan terlebih dahulu. Èngghi ta' èngghi? Pelajaran, materi pelajaran diberikan terlebih dahulu. Èngghi ta' èngghi? Shallu 'alan Nabi Muhammad. Setelah diberi materi pelajaran, baru kemudian diujikan di akhir semester. Nèka imtihan berarti kan ri'-bâri'in marè ujian, ta' èngghi? Èngghi. Tapi selama satu semester materi diberi dulu, baru kemudian ujian di akhir. Manabi dalam kehidupan, seringkali ujian datang terlebih dahulu, mempelajarinya kemudian. Èparèngè musibah dhimèn, ujian dhimèn sareng Allah, baru kita introspeksi diri, baru kemudian kita mempelajari untuk lebih baik ke depannya. Sanèka polanya biyasana kadhi ka'dinto. Mèlana para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, kita tidak anti ujian. Karena hidup adalah tempatnya ujian. Akhirat adalah tempat kita memetik buah apa yang kita tanam hari ini. Pasti akan kita petik sedikit, sedikit atau sekecil apa pun yang kita lakukan. Paghi' nèka bâdâ catatanna mongghu Allah neng akhirat, para rabu. Ta' kèra lopot. Bahkan èdhâbuwâghi, "Wa wudi'al kitabu fataral mujrimina musyfiqina mimma fihi wa yaquluna ya wailatana "Ma li hadzal kitabi la yughadiru shaghiratan wa la kabiratan illa ahsaha." Wa wudi'al kitabu, paghi' neng akhèrat. Nalèkana orèng-orèng manossa-manossa ka'dinto narèma amal catatan rapotan di akhèrat, ketika mereka membuka lembaran-lembarannya, menemukan dari amal-amal yang pernah dilakukannya, bahwa kitab catatan itu la yughadiru shaghiratan wa la kabirah illa ahsaha. Ta' sè rajâ, ta' sè kènè', bâdâ catatanna sadhâjâ. Bahkan, bhâdhân kaulâ sareng ajunan mungkin 20 tahun yang lalu kita pernah berbuat apa, samangkèn pon kaloppaèn. Èngghi ta' èngghi? Shallu ala Nabi Muhammad. 10 tahun yang lalu kita pernah berbuat apa, mungkin kita sudah lupa. Mungkin ingat secara global, garis besarnya, tapi lupa perintilan-perintilan kecilnya, ka'dissa' loppa. Jangankan sampai 10 tahun, bâri' nèka manabi èbirji'. Kemarin, kemarin, èbirji' dâri jâgâna tèdung sampai tèdungnga polè, pon ta' bisa dân kaulâ. Kecuali panjhennengngan masang CCTV è compo' ta' kalowaran dâri kamar. Setel polè nèka buru bisa. Nah, ternyata dalam CCTV malaikat, ka'dinto bâdâ sadhâjâ. "Wa wudi'al kitabu fataral mujrimina musyfiqina mimma fih, wa yaquluna ya wailatana ma li hadzal kitab, la yughadiru shaghirah wa la kabirah illa ahsaha." Arèya kètab apa arè? Kètab apa rè? Ta' sè rajâ, ta' sè kènè', bâdâ kakabbhi catetanna. Bâdâ kakabbhi rekamanna. Molaè dâri ghi' partamana odi' sampè' akhèr, bâdâ kakabbhi rè. Dhâddhi ta' neng-ngalèng paghi' manabi ampon è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi malar moghâ amal-amal sè tacatet ka'dinto, sè cekka' sampè' paghi' ka'dinto, amal-amal saè bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Amin, Allahumma. Akadhi para masyayikh Zaidul Ali yang hari ini kita hauli para beliau, para almarhumin, sè èmotèn sareng ajunan dari para beliau adalah jasa-jasa baiknya, adalah amal-amal salehnya. Anapa para rabu? Karena bâdâ orèng meninggal dunia, adina amal jariah. Begitu sudah berada di dalam kubur, dalam alam barzakh, amal-amal jariah nèka èkèrèmmaghi nilai-nilai dan pahalanya dâ' ka dâlem kobhur. Sanèka jhughân para rabu, bâdâ amal jariah, amal saleh jariah, bâdâ dhusa jariah. Mangkana èdhâbuwâghi, "Tuba liman mata wa matat ma'ahu dzunubuh." Ontong orèng sè matè, dhusana noro' matè kèya. Sè sossa orèng matè, dhusana ghi' odi', bergentayangan, dhâddhi hantu, è ka'emma. Ta' osa u-jhâu, di kantong kita sendiri. Anèka lho. Sè binè' mokka' aurat, èbârbâr obu'un, afoto, di-upload di media sosial. Agoyang TikTok sambi mokka' aurat, disebar ke mana-mana. Anèka lho, ta' osa u-jhâu, mon lambâ' nyarè din-dhâddhin kan nyarè teng-pettengnga kassa, sènga', Cong, jhâ' entar dâssa, arapa, berrit, berrit din-dhâddhin, nèko lambâ' nèka. Mon nèka panjhennengngan sènga', Cong, apa? Jârèya è kantong jârèya, bânnya' din-dhâddhinna. Ah. Sanèka. Dhâddhi bânnya' orèng dhâddhi din-dhâddhin samangkèn. Orèng ampon matè auratta masih bergentayangan di mana-mana di media sosial. Anèka orèng-orèng sè matè orèngnga dhusana ghi' odi'. Èkèrèmmaghi nèka dâ' ka kobhur. Setiap kali ada mata-mata khianat yang menontonnya, èkèrèmmaghi ka kobhur. Ya, dhusana pon. Pentongaghi bân malaèkat. Arè dhusana pon. Pentongaghi polè bân malaèkat. Kita tentu ta' berharap sè ka'dinto. Èngghi ta' èngghi? Shallu ala Nabi Muhammad. Kita berharap dhâddhi seperti para beliau, para almarhumin, yang ketika para beliau fisiknya sudah tidak lagi bersama kita, tetapi amal shalihnya kita buktikan. Ajunan alèngghi è ka'dinto mon ta' kèng karna barokana beliau, sampè' bhâdhân kaulâ dâteng ka tempat ka'dinto mon ta' kèng karna barokana beliau, dâri ka'emma. Barokana para masyayikh, barokana para guru-guru, bhâdhân kaulâ sareng ajunan è pesantren Zaidul Ali ka'dinto. Malar mandhâr para beliau èjembhârâghina, èparèngana kajembhârân di dalam alam barzakh kantos paghi' menjadi pemimpin-pemimpin para bhâdhân kaulâ sareng ajunan nalèka ngadhep dâ' ka Allah, maso' ka sowarghâna Allah tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Dhâddhi, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, ta-pottra bhâdhân kaulâ sareng ajunan sè mondhuk è Pesantren Zaidul Ali, èstowaghi sareng panjhennengngan. Kaèmanèn ru-ghuruna. Dhâddhi, napa, rabât, noro' arabât dâ' ka pesantren ka'dinto. Arabât dâ' ka masyayikh, ghuru-ghuru, pottra-pottrè bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Ngèmanèn dâ' ka ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ sareng ajunan, ta-pottrana panjhennengngan aghuru ka pasèra? Anèka opènè ru-ghuruna. Dhâddhi jhâ' ghun kala' manèsa malolo. Panjhennengngan motoro' sepeda motor bisaos, entar ka pasar. Dan kaulâ sering menyampaikan nèka karena cè' bânnya' wali santri sè saka'dinto. Entar ka pasar, nètèp sepeda motor, sakalè parkir karèjhâ sè sanapa? 2.000. Kalè 30 arè, mon sabbhân arè entar ka pasar, ta' la 60.000. Ta' pernah serro panjhennengngan polana parkir 60.000 dâlem sabulân. Bilâ ana'an bâdâ è pondhuk, bâdâ sombhângan 50.000, sataon sakalèyan, aserro, "Wah, la ta' sombhângan polè la, sombhângan polè la, èko." Bâdâ ta' bâdâ? Padahal sè èpatoro' pottrana. Sè èpatoro' pottrana bânnè sepeda motor panjhennengngan. Entar ka Pesantren Zaidul Ali, ta' langkong kè ponapa, motoro' sepeda motor èssèyaghi bensinna, tompa' ta' napa, ta' bhunten. Ka'dinto ta' langkong kè abdhina motoro'a pottra. Ajhârin ngajhi kè, oh, èngghi, ko sareng Kè Halil. Ajhârin tatakrama kè, èngghi. Ajhârin sopan santun, èngghi. Ajhârin fikih, èngghi. Ibadahna pateppa', èngghi. Èlè èngghi malolo kè. Pengurus temmo pengumuman, ta' langkong èto bâdâ sombhângan 50.000 sataon sakalèyan. Loh, mala sombhângan malolo. Paè kowa, paha protes. Sè pènta cè' bânnya'an, padahal lat-malarat, Pa'. Laèn ghi' kadhâng bâdâ sè kabur ana' nèka. Kadhâng ghi' kecca' wali santri nèka. Mon teppa'an bhâghus, ana' nèka mon teppa'an bhâghus, sè ètanya'aghi bân orèng bânnè mondhuk è dimma. Ana'na sapa, èko? Bilâ palèman ka compo', pas berulah. Ana' nèka pas berulah, nakal, misalla. Nèka sè ètanya'aghi bânnè ana'na sapa, mondhuk è dimma rowa, èkowa. Lemmerrè malolo ka kèyaè. Ta' langkong sanèka jhât kenyataannya. Dhâddhi, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, ngèrèng areng-sareng kita menjaga nama baik pesantren, menjaga nama baik ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ sareng ajunan di Pesantren Zaidul Ali ka'dinto, sopajâ dhâddhi jhâlânna barokah bagi èlmo-èlmo yang didapatkan oleh pottra-pottrè bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Shallu ala Nabi Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, dhân kaulâ ri'-bâri'in entar ka Kalimantan nèka. Buru dâpa' bâri' arè Senin, bâdâ acara Ikatan Alumni Annuqayah Kalimantan Selatan. Sampè' ka Banjarbaru, Banjarmasin, sampè' ka Gunung Madurejo, bâdâ pesantren jhughân nèka ka'dissa binaan alumni-alumni Pesantren Annuqayah Lu'-Ghulu'. Nah, è sèttong bâkto, di luar agenda acara pertemuan alumni, è ka'dissa ternyata bâdâ lembaga binaan alumni sè kalerressan jhughân melaksanakan acara haflatul imtihan. Abdhina sè èpakon kaangghuy tor-mator jhughân neng acara haflatul imtihan. Ma' pas pangasona ka'dinto temmo mator, adhâbu ka abdhina. Ta' langkong, ghi, ka'dinto ca-kanca santrè hafal nadhom Adabut Thalab. Oh, èngghi saè, ca'èpon pèkkèr dhân kaulâ. Adabut Thalab nèka bâdâ karangan Al-Imam Al-Lu'lu'i. Ibnu Abdil Bar. Ka'dinto pernah mengutip itu. Èngghi, abdhina bâdâ ijazahnya sè bahasa Arab ka'dissa èngghi. Dari ghuru abdhina. Jakarta dari Tebuireng dari Ki Hasyim Asy'ari. Nah, oh, èngghi saè maos. Oh, ka'dissa kè sè berbahasa Indonesia, ca'èpon. Sè berbahasa Indonesia. Boh, berbahasa Indonesia sè ka'emma. Nah, ternyata sè èmaksod ka'dinto syairan atau lantunan adab thalab sè dhimèn abdhina pernah aghâbây kaangghuy na'-kana' mènta dhimèn è pondhuk nèka untuk membuat konten YouTube nèka wala. Dhâddhi nèka luar biasanya media sosial samangkèn. Sè bhâghus èngghi bisa tersebar, sè ta' bhâghus tersebar jhughân. Nah, dhâddhi dhimèn pernah sèttong bâkto ca-kanca pondhuk sè è Jenggawah ka'dinto mau mengisi konten YouTube pondhuk, kagunganna pondhuk ka'dinto kan tadâ' kontennya kèya. Dhâddhi, artina ghi napa nyamana nyoba abâi-ghâbâi syairan berbahasa Indonesia supaya dipahami tentang adabut thalab, adab thalabil ilm. Sakonè' ka'dinto, sakadar bisa dilakukan sareng na'-kana' bâkto ka'dissa'. Nah, ternyata tayangan ka'dinto dâpa' ka Kalimantan Selatan, para rabu. Dâpa' ka Kalimantan Selatan, dan tidak hanya itu, dibaca oleh anak-anak santri di Kalimantan Selatan nèka ghulâ la, kasambun. Bahkan bâdâ majelis ibu-ibu jhughân sebelum majelis maca nèka la, ghulâ sampè' bung-takembung ghulâ. Coba ghulâ mon terro onènga. Bhender anak-anak itu hafal, jâ' bhunten ghulâ. Èparèngè mic, èrekam sareng bhunten ghulâ. Ternyata apal ongghu. Napa essèna? Nah, nèka di antaranya nèka. Ilmu semata karunia Ilahi, berkat mengaji, menghafal, berdiskusi, menghayati huruf-huruf kitab suci, tunduk patuh mengabdi pada kiai. Mari kita perbaiki cara mencari ilmu. Tanpa adab tidak diberkati, iman dan ilmu serta akhlak terpuji, bekal bahagia hidup sampai mati. Ilmu itu dicapai dengan belajar, membaca, memahami baik dan benar, bukan dari warisan para saudagar, bukan pula nasab, pengaruh, dan gelar. Jika tidak paham apa yang didengar, bertanyalah pada guru yang mengajar. Paham atau tidak paham itu wajar, asal mau untuk selalu belajar. Belajar mudah bagi yang masih muda, sulit bagi yang sudah lanjut usia. Ada orang cepat hafal yang dibaca, namun telat perihal memahaminya. Ada pula yang semangat mengajinya, tapi apa daya lemah ingatannya. Ada yang tak seberapa usahanya, hasil melimpah apa yang dicarinya. Ilmu itu luas bagaikan samudra, tak terhingga jauh ujung tetepinya. Tak mampu kau jangkau dalam dan luasnya, tak mungkin kau kuasai semuanya. Karenanya dahulukan yang utama, ilmu amaliyah, sucikan hatinya, bertawakal menyangka baik kepada Tuhan atas segala yang diberinya. Bersolawat kepada junjungan kita, Nabi Muhammad menyinari semesta. Bertawassul kepada para ulama, niat tulus karena Allah Ta'ala. Al-ilmu bahrun muntahahu yab'udu, laisa lahu haddun ilaihi yuqsadu, wa laisa kullul ilmi qad hawaitahu, ajal walal usyra walau ahsaitahu. Ilmu semata karunia Ilahi. Tak bisa kita hanya mengandalkan kecerdasan semata, nèka tak bisa ollè ilmu. Ollè, kadhâng ta' amanfaat, ta' barokah. Manabi coma cerdassa saos sè èpakaadâ'. Manabi ta' menyadari bahwa ilmu ka'dinto semata paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, Bâdâ sèttong orèng binè', Pa', dhimèn. Orèng binè' ka'dinto asisten dosen, profesor. Bâdâ dosen, profesor, guru besar punya asisten binè'. Sampai usianya abâk seppo, 30 taon ke atas, asisten binè' ka'dinto ghi' ta' alakè jhughân. Ta' alakè. Akhirnya profesor ka'dinto atanya, "Mengapa Mbak sampai usianya sekian tahun belum menikah juga? Padahal selama ini ada banyak laki-laki yang datang melamar. Anapa sampèyan ma' ta' dhuli alakè, ta' dhuli narèma? Jhâreng salama kanto pon bânnya' sè alamar." Napa jawabanna? "Ta' langkong ka'dinto. Salama ka'dinto sè alamar abdhina rèng lakè' sè ghi' lancèng ta' andi' binè." Bâbâ, dâ' remma maksodda? Dâ' remma maksodda? Biyasana rèng binè' nyarè rèng lancèng, anèka ta' narèma mon bâdâ sè dâteng alamar lancèng. Èngghi abdhina ka'dinto kan sedang menata karir, sedang dalam penelitian disertasi program doktoral. Abdhina ta' terro terganggu karir abdhina hanya gara-gara sesuatu yang lain, termasuk soal pernikahan, termasuk soal rumah tangga. Ta' terro terganggu. Dhâddhi dâ' remma karebbhâ bâ'ân. Manabi bâdâ sè dâteng ka abdhina, orèng lakè' sè ampon andi' binè, ampon andi' ana', ètarèma'a sareng abdhina. Ah, nèka anè nèka, Pa', Bu. Ma' bâdâ rèng binè' terro andi'â lakè pon andi' binè. Berarti, banyak senyuman-senyuman Pepsodent, ya. Apa yang terjadi, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah? Nyamana bâdâ pengumuman, ya, bâdâ asisten dosen, pendhânan, pènter, nyarè rèng lakè' sè la andi' binè. Ghi' bâdâ bhâi sè adaftar. Bânnya' mala. Adaftar dâteng alamar, akhèrra para rabu ètarèma, menikahlah. Atanya polè profesor ghellâ' ka'dissa', "Kèng sè èpèkkèr bâ'ân jârèya dâ' remma?" "Èngghi, Kèyaè, èngghi, Pa', Prof. Manabi lakè abdhina ka'dinto ampon andi' binè, maka lakè abdhina tidak terlalu membutuhkan abdhina sebagai istrinya, karena cè' ampon andi' binè. Manabi ampon andi' ana', dia tidak terlalu membutuhkan abdhina untuk melahirkan anaknya, karena cè' ampon andi' ana'. Dhâddhi abdhina bisa tai-santai, mengukir karir, membangun karir sebaik mungkin, sementara abdhina andi' lakè, ta' anyama orèng binè' ta' paju." Apa yang terjadi, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah? Karena akal sè èpakaadâ', èpastèyaghi dhibi' ampon essèna akalla nèka pagghun nga' nèka, pagghun nga' nèka. Seolah bisa mengukir kehidupan itu sendiri. Apa yang terjadi? Beberapa bulan setelahnya, binè sè towa nèka pas matè, Bu. Binè sè towa matè. Tak lama setelah itu, sè lakè tersandung sebuah kasus, harus masuk penjara. Dhâddhi burung sè ghellâ' yang direncanakan ka'dissa', sè èpastèyaghi dhibi' ka'dissa' pas burung. Sala pon ta' andi' lakè, kodhu ngurusin ana' pa'-empa' polè. Dhâddhi èngghâla sè lakè' nèka. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi, ilmu itu adalah semata karunia ilahi, paparèng dari Allah. Na'-kana' to-poto bhâdhân kaulâ sareng ajunan sè mondhuk, èpamondhuk sareng ajunan, ta' osa sangowen, Cong, mondhuk bhâbhâjheng, dhâggi' bâ'na dhâddhi presiden, dhâggi'. Pon, sè penting mondhuk bhâbhâjheng, ngajhi, akhidmah ongghu bâ'na. Soal dhâddhi apa ghu'-lagghu' la urusan dhâggi'. Sanèka, pon. Jangan ditambahkan beban anak-anak ka'dinto dengan ambisi-ambisi bhâdhân kaulâ sareng ajunan sebagai rèng seppo, padahal belum tentu itu realistis bagi kemampuan anak. Bilâ ampon mondhuk, niat lillahi ta'ala, nyarè èlmona Allah Ta'ala, maèlang kabudhuwân. Soal dhâggi' dhâddhi apa, dhâddhi apa, Allah yang akan menuntunnya sendiri sesuai dengan apa yang sesuai dengan anaknya ka'dinto, para rabu. Dhâddhi sè penting pon mondhuk, bettah. Ka pondhuk ka'dinto nyabisaghi ka kèyaè, pasra'aghi ongghu-ongghu ka kèyaè. Jhâ' pang-ghâmpang nyala'aghi kèyaè, jhâ' pang-ghâmpang nyala'aghi lembaga. Karna ana' ka'dinto dâ' remma bhâi pagghun ghi' abidhâna sareng panjhennengngan. Bilâ bhâghus kèyaè èkaloppaèn, Bilâ ana' ka'dinto ta' bhâghus, kèyaè sè la'-sala'aghi, bâdâ ta' bâdâ? Shallu ala Nabi Muhammad. Dhâddhi, mulai dengan bismillah. Panjhennengngan beraktivitas apa saja, entara ka sabâ, bismillah. Entara ka pasar, bismillah. Nyebbhut asmana Allah, anapa? Sopajâ barokah, sopajâ ta' obus barokana. Pasèra orèng sè memulai aktivitasnya ta' maca bismillah, èlang barokana, potos barokana. Anapa ma' èlang barokana? Dhâbuna ulama, karna orèng ka'dinto sombong. Entara atanè ta' amèt ka Allah Ta'ala, coma amèt ka sè binè', "Lè', napa, Ka'? Entar ka sabâ?" "Èngghi, Ka'." "Ah, nèka polè bulân pasa nè, entar ka sabâ, Lè'." "Èngghi, Ka'." "Kadhi napa?" "Kèrèm, yâ." Sa'-pasa'an mènta kèrèm. Nèka para' sa'-pasa'an, pon. Sènga', mon mènta kèrèm, jhâ' kèrèm, Bu. Jhâ' kèrèm, tèghâl, pon. Sa'-pasa'an. Dhâddhi, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, amit kepada siapa yang menciptakan itu untuk kita. Bhâdhân kaulâ ta' madâteng aèng dhibi', Allah sè madâteng aèng. Bhâdhân kaulâ ta' bisa matombu bibit dhibi', Allah sè matombu bibit. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan ta' bisa mengatur pertumbuhan ana'-ana' ka'dinto. Ta' bisa. Ngèrèng pasra'aghi. Syaraten èngghi, biayaen èngghi, pasra'aghi. Bagaimana ana'-ana' ka'dinto tumbuh dengan baik, pasra'aghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâreng ta' noro' aghâbây. Ta' noro' aghâbây. Kadhâng èngghi coma kasepakatan sè lakè' bân sè binè' thèk-kothèkan, thèk-kothèkan temmo la dhâddhi. Kadhâng ghi' koca' kebobolan nè kocan. Kebobolan dâ' remma jhâreng cè' aniyatta panjhennengngan. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya, kadhâng ta' aduwâlekkan ghi' buru teng dâri sabâ, kan. Pala dhâddhi, malah ma' dhâddhi, ma' dhâddhi kowa. Shallu ala Nabi Muhammad. Jadi kita tidak turut serta menumbuhkan daging mereka, tidak turut serta, kita hanya berikhtiar mengusahakan yang terbaik. Allah yang akan memberikan buahnya untuk kita sekalian, manabi bhâdhân kaulâ sareng ajunan mengusahakannya dengan baik. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, na'-kana' jangan sampai kita biarkan berlarut-larut, asyik, terlalu asyik dalam alat yang biasa panjhennengngan kantongi ka'dinto, para rabu. Dan kaulâ pernah nèka kebetulan nèng noro' ka ka'dinto ngèrèng. Dhâddhi taon 2019 abdhina pernah nyarengin nèng ka'dinto, abhârengin nalèka nè'-binè' ka'dinto sedang tugas koas kedokteran di sebuah rumah sakit jiwa di Lawang, Malang. È Lawang, Malang, taon 2019 bulân Pasa. Nalèka ka'dissa' di rumah sakit jiwa ada anak kecil usia sekitar kelas 3 SD, kelas 5 SD, dan kelas 3 SMP masuk rumah sakit jiwa. Nah, ra-kèra masuk rumah sakit jiwa ini biasanya kenapa, Pak? Ca'èpon panjhennengngan, anapa ra-kèra ma' bisa masuk rumah sakit jiwa? Hah? Hah? Ah, 11.30. Mon orèng towa masuk rumah sakit jiwa, mungkin maklum, terlalu ruwet mungkin è compo'na. Èghighirин malolo mungkin bân sè lakè' bân sè binè', mon sè lakè' èghighirин sè binè', mon sè binè' èghighirин sè lakè'. Ataupun karena sesuatu yang lain masuk rumah sakit jiwa, mungkin wajar. Anèka anak kecil seusia kelas 3 SD, 5 SD, 1 SMP masuk rumah sakit jiwa, gangguan kejiwaan. Ètanya'aghi sareng dân kaulâ, "Mengapa bisa masuk rumah sakit jiwa?" Napa jawabanna? Ternyata napa, para rabu? Karena kecanduan nèka. Kecanduan apa? HP. Mereka tidak buka YouTube, mereka tidak buka TikTok, mereka tidak main media sosial. Mereka hanya main game. Main apa? Game. Jadi bila kalah ka'dissa, tertekan psikologisnya karena ta' dhuli menang. Akhirnya sampai stres-stres, harus masuk rumah sakit jiwa. Bila èsapa pon ta' jawab. Eh, Cong, ta' jawab sakalè. Jawabna napa? Metto kalimat-kalimat, kata-kata alien, kata-kata luar angkasa rè, sè ta' dipahami bân kaulâ bân sampèyan. Kata-katanya, essèna game nèka sè keluar, essèna game, terbawa dalam alam bawah sadarnya. Anèka ternyata cè' bahayana, para rabu, dhâddhi ngèrèng jaga betul anak-anak ini dari menggunakan HP sebelum waktunya. Jâgâ, karena ini sudah melampaui alat komunikasi samangkèn nèka. Apa sè tadâ' neng HP, torè? Sè bhâghus ghi' bânnya', sè ta' bhâghus bânnya'. Orèng bâng-obânganna bisa neng HP. Bahkan COD bisa neng HP, cash bisa neng HP. Transfer bisa neng HP, transfer obâng. Tontonan, adhu, cem-macemma tontonan bâdâ neng HP. Ta' langkong ngorder, ta' langkong ngorder. Napa nyamana? Ini napa? Neng HP nèka lho. Neng HP bâdâ. Orèng transaksi ca'èpon manabi transaksi ribawi kodhu nga' nèka. Neng HP nèka essèna riba mangkèn bânnya'. Dhâddhi apapun nèka bisa. Dhâddhi manabi kèng karena tidak kita pandai-pandai mengedukasi masyarakat. Nah, nèka tugas-tugas para masyayikh, tugas-tugas para guru semakin jân berrâ' samangkèn nèka. Karena juga di samping mendidik mereka untuk mempunyai kesadaran mempelajari ilmu agama, juga supaya mereka mempunyai kesadaran untuk mengontrol penggunaan kemajuan alat-alat teknologi dan informasi ka'dinto. Bagaimana mengedukasi masyarakat supaya ta' èdhâddhiyâghi pos-apos malolo ka pottrana? Kan èngghi panjhennengngan terro ta' rèpota pos-aposan apa ka pottra? Nèka. Bhender, Bu? Bhender? Bhender, èsep polana. Ceng, oh iyâ, iyâ, èkowa. Nah, mungkin kita tidak merasa sekarang. Beberapa tahun yang akan datang akan sangat buruk negatifnya, akan sangat buruk pengaruhnya, akan sangat negatif pengaruhnya dâ' ka pottra-pottrè bhâdhân kaulâ sareng ajunan, hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ngèrèng, di samping ta-pottra ka'dinto èajhârin ngajhi, diberi kesadaran juga, dibatasi pergaulannya. Ango'an ca-kanca sè nè'-kènè' ka'dinto, ca-kanca ka'dinto, amaèn bersosialisasi dengan sesama. Dhâddhi manabi dhimèn biyasa amaèn lèker, amaèn napa sudur, napa sè macem-macem. Samangkèn ampon terkikis saketika dhisa. En-maènan dhisa, en-maènan dhisa ampon tergantikan sekarang dengan nèka lho. Ta' kenceng mon na'-kana' èajhâk amaèn kalowar, neng-neng è dhâlem malolo, cengngeng malolo sareng HP-na, itu paddhuna roma. Bhender ta' bhender? Bhender. Nah, itu kita mulai dari diri kita. Manabi ta' panjhennengngan sè hadir ka pangajiân sè bisa melakukan itu dulu, apakah mereka sè bân arè ta' toman hadir ka pangajiân yang akan begitu? Ta' kèra. Dhâddhi ngèrèng panjhennengngan bilâ palèman ka compo', mulai dari diri kita sendiri, dâ' ka pottra-pottra. Anak hanya bisa meniru kita. Apa yang mereka lakukan adalah apa yang dilakukan oleh orang tuanya. Anak-anak seusia mereka, napa polè ghi' ta' bâlik, manabi nyentak ka panjhennengngan bukan karena mereka melakukan itu berdasarkan pertimbangan-pertimbangan akalnya. Mereka melakukan itu berdasarkan apa yang disaksikannya, berdasarkan apa yang dilihat, berdasarkan apa yang berinteraksi dengannya setiap hari. Pastè bâdâ orang di sekitarnya sè lebur tak-nyentak, mangkana dhâddhi ana' ka'dinto nyentak ka rèng seppona. Manabi ana' males asolat, bukan karena berdasarkan pertimbangan pribadinya, tapi karena tidak pernah melihat orang tuanya sholat. Ana' ta' kenceng ngajhi ka'dinto karena jarang melihat orang tuanya semma' dâ' ka Al-Qur'an. Setebal apa debu di mushaf kita, setebal itu ruwetta bhâdhân kaulâ sareng ajunan ajhâlânin odi'. Karena man ahsanal wudu' ahsanas shalah. Pasèra orèng sè mapan wudu'un, mapan sholatta. Wa man ahsanaha ahsanallahu umura dinihi wa dunyah. Sèra orèng sè mapan sholatta, urusan dhunnya akhèratta èpamapan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Malik bin Dinar pernah ngabâsaghi rèng lakè', nèka bâri' bhunten kaulâ sampèyaghi tempat sè sèttonganna. Pernah melihat seorang laki-laki ta' bhendher sholatta. Akhirnya beliau adhâbu, "Ma arhamani bi ahli." Adhu, sèngko' cè' nèserra ka kaluwargana. Dhâbuna santrèna, "Aponapa, Kèyaè, ajunan ma' nèser ka kaluwargana rèng lakè' ka'dinto? Jhâ' rèng-orèng ka'dinto sè ta' teppa' sholatta, ma' sè èkanèserè sareng ajunan kaluwargana?" Bâ iyâ. Arèya sebagai pemimpin rumah tangga rèng lakè' rèya. Dari dia keluarganya belajar tentang sholat. Dari dia keluarganya belajar tentang kemuliaan-kemuliaan akhlak. Manabi pemimpinna pon ta' molja akhlakka, pemimpinna ampon ta' teppa' sholatta, apakah bisa diharapkan teppa'an sholat yang dipimpinnya jauh panggang daripada api? Mèlana para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, manabi terro andi'â potra-potra sè saè, potra-potra sè soleh, Dimulai dâri bhâdhân kaulâ sareng ajunan sebagai orèng seppo. Dhimèn bâdâ na'-kana' ngodâ para rabu, biyasa atarakat, tarakat pasah. Ketika masih bujang, satu ketika di pertengahan jalan, adzan maghrib, ta' mangghi sè èghâbâyâ buka, atolè kanan kiri ta' mangghi ponapa, coma è ka'dissa' bâdâ songay, akhèrra toron ka songay. Bilâ toron ka songay, apa yang terjadi? Bâdâ aèng sajjhâ ngènoma aèng songay, ternyata pas bâdâ apel è attassa songay ka'dinto ngambâng. Èpondhut apel èkakan ollè saparo. Bilâ èkakan ollè saparo enga', "Adhu, ternyata arèya bânnè tang andi' apel. Dinah sapa rèya?" Maka azam na'-kana' ngodâ ka'dinto sopajâ tapangghi ka sè andi' apel, engko' kodhu mènta halal ka sè andi' apel. Ètoro' salanjhângnga songay sampè' tapangghi ka sèttong kebbhunna apel. Maso' ka dâlem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napa, Cong?" can sè andi' kebbhunna apel. "Ta' langkong abdhina ghellâ' dârina lapar, ta' mangghi sè èkabuka'a. Adhâ'âr apel ka'dinto ngabi' saparo. Abdhina yakin dâri kebbhun ka'dinto, karna sapanjang parjhâlânan songay ètoro'è, sobung kebbhunna apel coma è ka'dinto. Abdhina nyo'ona halal dâ' ka ajunan." "Oh, iyalah, iyâ, iyâ. Halal. Kèng coma, mon terro halal 100%, bâ'na kodhu entar ka dâ' essa, tapangghi bân tang tarètan." Anapa? Polana sè andi' kebbhun apel rè engko' kaduwâ'ân bân tarètanna sèngko'. Dhâddhi bâ'na mènta halal kè dâ' essa, yâ? Èngghi. Dârina terro ajâgâ'â kahalalan makanan sè maso' ka bâdâ'ârân ka'dinto para rabu, ètoro' ka'dinto. Sesuai dengan arahan. Sampè' tapangghi ka sèttong orèng ampon lebbi seppo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâ' lerressa ajunan dulurra orèng sè è ka'dissa sè andi' kebbhunna apel?" "Iyâ bhender, bâdâ apa?" "Abdhina ghellâ' ta' sengaja adhâ'âr apel, ngakan apel ngabi' saparo. Abdhina nyo'on halal dâ' ka ajunan nèka." "Oh iyâ, Cong. Halal, Cong. Mon ghun apel jârèya apa? Polè ghun saparo. Halal. Coma bâdâ syaratta." "Ponapa ka'dinto syaratta?" "Syaratta halalkan putriku untuk kamu. Halal apel itu buat kamu." Artèna napa para rabu? Kabin tang ana', Cong. Nah, nèka cèpon eppa'an, cèpon calon mattowana. Terjadilah pernikahan, tapi sebelum itu diberitahu sama orang tuanya. Bân calon mattowana ka'dinto. Tapè, Cong, kan ghellâ' ampon nyangghup, ghi. Dhâddhi nyamana kana' ngodâ èpatabârin binè, ta' awèng sakalè langsung aongghu. Èngghi, èngghi ngèrèng siap. Sè penting halal. Ya. Akhèrra, kèng ana'na engko' rèya, Cong, buta, Cong. Buwi. Tanang bân sokona lumpuh. Salama rèya neng-enneng è dâlem somor malolo kennengnganna. Tengngel, Cong. Abuh. La kadhung nyangghup molaè ghellâ'. Aongghu tekar sampè' ghâgghârrâ cèthagghâ. Akhèrra tidak membatalkan, ta' nyorot selangkah pun. Èngghi ngèrèng, sambi ngalodhu èbher. Anèka ka'dinto terjadi pernikahan di malam pertama, apa yang terjadi, hadirin sè èmoljâ'aghi Allah? Mah temmo bâdâ maso' ka kamar, bâdâ lok-olokan dâri attas kasor. "Panjhennengngan, Mas." "Boh, arè ma' asowara." Can buwi, yo. Yâ, bâsaghi dâri jhâu. Mella', Pak. Mella'. Raddhin sala polè. Potè kèto. Cantik luar biasa. Ta' osa bâjângaghi sè laèn, ghi, sè ampon andi' binè. Bayangkan istri masing-masing. Pas na'-kana' ngodâ ka'dinto ghi mantan anyar, langsung keluar polè entar ka mattowana. "Pa', Pa', Pa', apa, Cong? Apa, Cong?" "Abdhina pola sala maso' kamar ghi, Pa'." "Arapa, Cong?" Ternyata essèna kamar ka'dinto rèng binè' raddhin, mella', ta' buwi, èsapa ka'dinto nyaot, tanang bân sokona saè, bâdâ è attas kasor bânnè bâdâ dâlem somor. Abdhina pola sala maso' kamar. "Enjâ', Cong, bâ'na ta' sala maso' kamar. Lakar jârèya tong-sèttongnga tang ana' tadâ' polè, Cong." "Oh, saka'dinto, bâ maksoddhâ ajunan ponapa?" "Yâ, sèngko' maksod rowa buta, karna matana salama rèya ta' toman èangghuy ama'siyat. Tanang sokona ta' toman èangghuy ama'siyat, ta' toman ajhâlân ka bârâng-bârâng sè ta' bhendher, ngalakonè bârâng-bârâng ta' bhendher. Kopèngnga ta' pernah mendengar hal-hal sè ma'siyat, ta' pernah." "Oh, dhâddhi lerres ka'dinto èngghi binè abdhina?" "Iyâ, Cong, bhendher, kessel, terrossaghi la kalako." Nah, nèka ca'èpon mattowana. Èterrossaghi. Alhamdulillah. Tak lama setelah itu lahir seorang anak laki-laki cerdas. Anak laki-laki cerdas bilâ ampon dâpa' ka bâktona mondhuk, èpamondhuk, mondhuk ollè saarè. Kèyaèna ka'dinto rabu ka compo'na. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ajunan, Kèyaè?" "Iyâ." "Ajunan manabi bhuto ka abdhina, ma' ta' makonan orèng abdhina sè nyabisa, Kèyaè. Makonan santrè bisaos abdhina nyabisa ka ajunan. Ta' parlo ajunan sè ka ka'dinto. Wa rèya kabhâr bhâi ka rèya, engko' kodhu manyampaikan dhibi' ka bâ'ân. Ta' puas engko' mon ghun ro'-patoro' ka orèng." "Ponapa ka'dinto, Kèyaè?" "Ana'na bâ'na kan buru bâri' mondhuk, yâ?" "Èngghi lerres, Kèyaè." "Tao bâ'na, yâ?" "Ponapa, Kèyaè?" "Mondhuk ollè saarè, ana'na bâ'na rè langsung hafal 15 juz Al-Qur'an, Cong." 15 juz Al-Qur'an. Separo Al-Qur'an. Mendengar itu, rèng seppona ka'dinto langsung molar nangès. "Bâh, bâh, bâh. Bâ'na ma' nangès arapa, Cong? Padahal ini kan kabar gembira, harusnya berbahagia, mon parlo jhâng-onjhâng tatangghâna sokkoran. Ma' pas nangès bâ'na?" "Abdhina flashback, Kèyaè. Abdhina melihat masa lalu abdhina yang kelam." "Loh, sekelam apa masa lalu kamu, jhâ' rèng ana'na berprestasi luar biasa?" "Abdhina pernah dhimèn, Kèyaè, ngakan apel ngabi' saparo, sebelum abdhina onèng pasèra sè andi' apel. Dalam kabâdâ'ân ka'dinto abdhina terpaksa memakannya sampè' ollè saparo, Kèyaè. Andai kata abdhina dhimèn ta' ngakan apel ollè saparo, niscaya ana' abdhina èpamondhuk saarè bânnè coma saparo Al-Qur'an sè apal. Seluruh isi Al-Qur'an bisa dia hafalkan dalam sehari." Anèka betapa besarnya pengaruh apa sè maso' ka dhâ'ârân bhâdhân kaulâ sareng ajunan, dâ' ka to-poto bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Maka rèng lakè' sè nyarè kasab, nyarè sè halal. Orèng binè' sè mengelola hasil dâri nafkah sè èparèngè sè lakè', pastikan masakan sè maso' ka pottrana panjhennengngan makanan-makanan sè soccè, sè jhât ampon steril dâri najis-najis ka'dissa', bânnè coma rassana yang diperhatikan, tetapi isi unsur kesuciannya juga langkong-langkong jhughân diperhatikan sareng bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Sehingga ponapa? Pottra panjhennengngan sè adhâ'âr melahirkan cahaya-cahaya di dalam hatinya, cahaya-cahaya di dalam dadanya, di dalam pikiran, otak, dan akalnya, sehingga hidayana Allah ghâmpang kaangghuy maso', ta' ètolak dâri dâlem. Saka'dinto para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, "Man akalal haram," pasèra orèng sè adhâ'âr bhârâng haram, "asat jawarihuhu, sya'a am aba, alima aw lam ya'lam." Orèng sè adhâ'âr harta haram, dâri harta ollèna kalakowan sè ta' saè, sè haram, maka dengan sendirinya, sadar tidak sadar, sengaja tidak sengaja, tubuhnya akan nyothok orèng ka'dinto kaangghuy selalu berbuat sè ta' saè. Anggota tubuhnya aghuli dhibi' kaangghuy amaksiat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Karna essèna ampon ta' saè. Sè maso' ampon ta' saè. Malar moghâ sanaossa sakonè' sè èkaollè sareng panjhennengngan sareng ajunan sadhâjâ dalam berusaha ma'isyah dalam kehidupan, ka'dinto dapat kita pastikan berasal dari harta sè halal. Amin, Allahumma. Tadâ' harta bânnya' manabi ta' halal, tadâ' artèna. Harta sakonè' tapè halal, insyaallah barokah. Minadz dzunub, dzunubun la yukaffiruha illal hammu bi talabil ma'isyah. Sebagian dari dusa, bâdâ dusa sè ta' èsapora sareng Allah kecuali melalui sebab sossana orèng nalèka nyarè ma'isyah dalam kehidupannya. Sossa ta' ghellem ollè hasèl sè bânnya' sè nyokobhân, sampè' rowet bhâdhân kaulâ sareng ajunan, lakona bâk-berrâ', insyaallah ka'dinto dhâddhi kafaratudz dzunub. Manabi narèma kalabân sabbhâr bhâdhân kaulâ, berusaha semaksimal mungkin, sabbhâr narèma ponapa sè èparèngè sareng Allah, tawakkal terhadap apapun sè èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah dhâddhi kajembhârân akhèrat, kajembhârân odi' dhunnya bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, manabi ka'dinto bisaos, ponapa sè bisa abdhina matorraghi Dalam kesempatan ka'dinto sakadar memenuhi nyambhâdhâne papakon dhâri keluarga besar Pondok Pesantren Zaidul Ali. Malar moghâ sakonè' bânnya'na bâdâ manfaat bagi bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Napa dhâri sè ghellâ' ampon sè matorraghi, ta' osa ènga'è sadhâjâ. Ta' osa kènga'è sadhâjâ sareng panjhennengngan. Cokop pondhut sèttong bisaos sè bisa èkasango ka compo'. Karna dhâbuna Imam Asy-Sya'bi, "Lau anna rajulan safara min aqsa Syam ila aqsal Yaman." Andai kata seseorang berjalan jauh dari ujung Yaman sampai ujung Syam. Jauh. Fahafidha kalimatan wahidah. Pas apal, enga', ngèbâ ollè ngèbâ molè orèng ka'dinto, kalimatan wahidah. Sèttong kalimat, ta' nya'-bânnya'. Sèttong kalimat, ta' nya'-bânnya'. Èkasango sampè' ka compo'. Tanfa'uhu fima yastaqbiluhu min umrih. Amanfaat bagi kehidupan masa depan dunia dan akhiratnya. Satu kalimat ka'dinto, maka setiap langkah panjhennengngan alèngghi dâ' ka tempat ka'dinto, di sisi Allah tidak pernah sia-sia. Sejauh apapun panjhennengngan dâpa' ka ka'dinto, sesulit apapun medan yang ditempuh sampè' ka ka'dinto, abhâkta lè-ollè palèman ka compo', walau kalimatan wahidah, sèttong kalimat. Napa urusan tawakkalla ghellâ', napa urusan sabbhârâ ghellâ', napa urusan dhâ'ârân halalla sè ghellâ', napa urusan edukasi HP dâ' kana'-kana' ka'dinto sè ghellâ'. Èmotèn sareng panjhennengngan, kanthongèn sareng panjhennengngan, manabi parlo sè asongko'an nèka sabâ' ka dâlem songko' nangghuy polè. Lek. Bhâkta palèman ka compo', amanfaat bagi masa depan bhâdhân kaulâ sareng ajunan, maka tidak pernah sia-sia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kabhunga'an paghi' nalèka ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto bisaos nyo'ona pangapora atas sadhâjâ hal-hal ta' parjhughâ, ta' nyamporna'aghi, ta' sondhuk ka pangghâliyân para ajunan. Mator sakalangkong atas panyambutan, atas ponapa'a bisaos sadhâjâ sè alhamdulillah malem mangkèn kita sudah dapatkan pada malam hari ini. Mator sakalangkong, jazakumullahu khairal jaza wa ahsanah. Mator sakalangkong, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.